Mawrhuiq hawr-eu mawrnyir-euq garkawv. Ardeuv shif. Mawrnyir mawrhuiq-anr noeqmawr lar-eu. Or, ngaq-euq mawrhuiq aqgar shaqluf-eu maeqsiq laer mawrnyir noeqdov lar-euq mae. Mawrnyir aqyawf nae khar bu ka ghae-euq lof-aer ghofdav ler-awr, aqnyaf nmr ghawq-ir-euq tsanr lekeuv nar, mawrhuiq khar le-euq lof-aer gawqmae paw, Mawrhuiq-or, mawrhuiq-or laer gurgur-aer povler-euq mae. Aerkhawf, tiqgar-iq of toq-eu maqgaq. Mawrnyir-aq, tsawqbiq tsoftaq-euq lawrgawv tiqgawv-anr lekeuv nar, myawfma tiq mawr laeqtsoeq laeqtsiq laeqtsiq-aer jawrgar mawr-euq mae. Mawrnyir hawngae-aq, mawrhuiq-eu parjeq-anr dur-eu mae. Heu mawrhuiq-eu parjeq-anr dur nga ni laer aernaeq nar, armyawf aqma khoermawr-aq, dawq maqngaeq nya-eu mirnae, Nyaer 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 laer aernaeq-euq mae. Nyiq pov smq pov nar-aq khawf, Nyaer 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 laer taef aer-eu mirnae, mawrnyir nuima paerlar-awr, diqsaef-awr boeloe khanq-anr nae caf dzaq-euq mae. Mawrnyir-aq, ghawqmae paw, Dov mawrhuiq-or laer gurgur-aer le ngae, Or, ngaq-anr kur aqsurghaq-a laer ngaeqcawq lar-eu mae. Mawrnyir hawngae-aq, armyawf zaq ghawqmyani sheu taq-awr, pov-euq dur arnaeq naeq naeq-aer jawrgar yamawr-euq mae. Dov mawrhuiq-or, oekar-awq. Ngaq naeq-aer ghof-ir ma. Nymq-mr-aq, ngar jawrduq povmawr taq-euq ma. Meuq-anr jawrluf ma. Aqjeq khawf ngar jav ma laer mawrnyir kur-euq mae. Ar, ngar-aq maqpar ghofle ma. Kuirghof-anr zaq, lafghof-anr zaq-aer, zaqmiq zaqyo ardzaer myaq dzeur-euq mir-a laer aer-aer, armyawf zaq smq mawr ghaw taq-awr, arbawr uqduq jawr-eu mae. Ngaq-euq aqtsu aqgar-ir aqtawr laer mawrnyir narhaq-euq mae. Nawr lar-eu paw maeqtsoeq laeqsiq le maeq tawr, nawr maqmawr-aq lor laer aernaeq-euq mae. Maeqtsoeq laeqtsiq-eu armyawf aqma tiq mawr mawr-euq ma. Khawf, ngaq nae teu mawrhuiq-eu parjeq maqngeur-a lor laer narhaq khawf, nyaer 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 laer taef aer aer manr-eu mirnae, ngaq nae diqsaef-awr boeloe khanq-anr nae caf dzaq ma laer aernaeq-euq mae. Ar, nawqtsu mae tawr khoer, tov-aer mar-iq maqpar ghae nya. Yaghof le-eu nga laer aer-euq mae. Mawrnyir ghae ghofle-awq, ghofle-awq. Teugar shaqshaq shaq-aer taqpar jawr. Nawq-euq gharduq zaqmiq zaqkhawf ngar shar caw mawr taq ma. Zaq ciqka lef-awq. Mawrhuiq ghae, haeq mar-iq, yawmuiq-aer ciqkhmr de laer aer-awr, zaq ciqka naeq-euq mae. Mawrnyir ghae, lafkhawv cawq khmr taq-awr, mawrhuiq-eu zaq ciqka lef ngae-aq, aqlaf cawq yawq-awr zaq khoerghaq bi ga saef-euq mae. Zaq jov-aer bi ga saef lef mawrnyir-or laer narhaq nar, lafkhawv yawnyir mirnae nya. Nymr pov-aq, paerkhanq paerpyaq ciqkhmr ma laer paerkhanq paerpyaq ciqkhmr-euq mae. Haeq mar-iq, yawmuiq-aer ciqkhmr de laer aer-awr, tiq ghaq par pyaeq ka ghae-euq mae. Paerkhanq paerpyaq ga pav-awr, khoerghaq khawf bi ga saef-euq mae. Khoermirnae, iqnan keuvni aqkaq-euq paerkhanq paerpyaq maqguf tawf jir ni taq-euq mae. Ar, civ yawnyir mirnae nya dov-aq, ngar yawhuiq huiq-aer ghae-eu nae ciqkhmr laf la laer aer-awr, paqyanr paf tsuif laf ir-awr ciqkhmr-euq mae. Heu-aq tiqjeq ghae nae-iq maqbi ga saef de. Heu-aq ngar zawr gaq-eu zaqyo zaqsaq ghaq te. Nymr pov jawr-aq, pawflawf heu yawhuiq mirnae maqpar ga saef mae dov-aq laer aer-awr, paqyanr arpaf ciqkhmr-euq mae. Mawrhuiq zawr gaq-eu zaqyo zaqsaq ghaq ciqka lef ngae, paqyanr arpaf ga byoe-awr, khoerghaq khawf par ga saef-euq mae. Khoermirnae, khaqyanr arpaf iqnan keuvni aqgar daef khawf maqbyoeq dan-eu mae. Mawrhuiq nae ghawq-euq zaq dawqtawvluf bi ga saef jir. Aqyawf-euq miqzaq armyov ma khawf mawrnyir nae diq saef-awr caf dzaq jir-euq mirnae, aqyawfnyaf nmr myawkaq nuima baw-ir shaw-euq mae.